Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv los tsoom kwv tij phooj ywg na. Hnub no ces kuv los mus qhia txog ib tug tshuaj xws li, tus tshuaj no no mas yog ib tug tshuaj zoo na, yog ib tug vaub kib xwb na, lub khaub khaum vaub kib xwb. Muab noj tag na, lawv twb muab nws noj tag nws tus kheej hauv lawm. Tab sis tshuav lub khaub khaum na yom, lub khaub khaum no mas yog ib tug uas zoo tshuaj na, zoo tshuaj heev li. Tej zaum muaj ib co niam cov txiv lawv yeej paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi thiab, tab sis mas ntawm li kuv tus kheej no mas kuv paub kuj tsis ntau thiab yom. Tab sis kuv los mus qhia txog hais tias kam kev kho mob kho nkeeg ntawm peb tib neeg lub cev los tias ntawm peb tib neeg ne nws ho zoo siv dab tsi no na. Tus no ces tiag tiag lawm mas tsis tshua xav qhia thiab yom, tab sis mas tsis qhia los tej zaum kuj muaj ib co xav xav paub txog tias nws siv dab tsi thiab. Tab sis yuav muab qhia rau peb na yom, tus no ces yog ib tug tshuaj xws li ib tug tshuaj noj nceb na yom, noj nceb qaug qaug nceb, koj ntuav ntuav los tias koj noj nceb tau tsis yog na yom. Feem coob ces cov nyiam nyiam noj nceb na yom, qaug nceb, nws muaj ob tug tshuaj xwb, ob tug tshuaj xwb, tus no thiab uas tus vaub kib no thiab tus kab pum na. Tab sis tus kab pum no mas kuv kuj ntes tsis tau los qhov no ces kuv nqa tau daim khaub khaum vaub kib no los mus thaij rau peb sawv daws tau saib tias nws yog li cas xwb. Daim khaub khaum vaub kib no no mas kam kev siv no mas nej yuav tsum tau muab ib qho li ib nplais los yog tias coj mus hlawv no yom, ib nplais nraub qaum los yog tias tej no tej ntug no los zoo tag nrho na. Coj los mus hlawv kom nws tawg tawg paj ces muab kuam tsau dej rau tus neeg uas nws noj nceb qaug nceb ntawd haus na. Ces kuam rau nws haus no mas nej yuav tsum muab kuam kom ntau tsawv rau haus. Ces cov no zoo rau txog txoj kev noj nceb es qaug nceb na. Tus vaub kib no mas nws noj ntau ntau tsav ntau yam, khwv li nws noj nceb txhua txhua tsav txhua yam nws twb tsis tuag ces peb muab tus vaub kib no coj los mus txhaum cov nceb uas peb tab tom noj tau cov nceb nyob rau peb lub cev na yom. Ces muab tus vaub kib no coj los mus txhaum cov nceb ntawd thiab noj coj los mus nrog rau cov nceb ntawd ces kom yus tus neeg nws txhob ntsib teeb meem los yog tias kom ua rau yus tus kheej los yog tias yus tus neeg ntawd nws tsis txhob puas na yom. Thaum peb ntsib teeb meem zoo li qaug nceb li ntawd lawm no ces nco qab ntsoov tus vaub kib no na. Tus vaub kib no no mas nws zoo tshuaj heev, zoo tshuaj heev tab sis mas peb tsis paub siv xwb yom. Tas li tus vaub kib no no ib qho ntxiv yom, los mus tham txog ntawm txoj kev xws li plawv tsis muaj zog na yom, los zoo tib si na. Tab sis mas txoj kev tias yus lub plawv tsis muaj zog ntawd no ces nws siv qhov twg? Peb sawv daws los mus saib los mus ntsia ua ke tias vaub kib no nws puas muaj plawv. Vaub kib no nws muaj plawv na, yog tias koj ib tug neeg plawv tsis muaj zog ces koj mus yuav kom tau tus vaub kib no coj los mus tua ces muab lub plawv no noj nyoos li xwb na, tsis hau li, noj nyoos xwb thiab cov ntshav na. Yog tias koj yog ib tug Hmoob xws li Hmoob Yaj, Hmoob lawm yam tias noj tsis tau plawv ces koj haus cov ntshav los yeej tuaj yeem ua rau koj lub plawv muaj zog tau thiab. Nws kuj ua rau koj rov qab ua nyob tau ua neeg thiab na yom. Ho yog koj xav tias tej niag vaub kib no, tej niag ntshav vaub kib no thiab tej niag plawv vaub kib no xwb nws yeej tsis muaj quav laij los tshuaj dab tsi li no ces kav liam thiab. Yog tias tus xav tab tom nrhiav tias nrhiav hom tshuaj xws li kuv hais los ntawd, plawv tsis muaj zog los yog tias koj qaug nceb los yog tias koj noj nceb tag ces koj ntuav ntuav, xws li koj paub tias koj noj nceb tsis yog lawm ces muab tus vaub kib no coj los mus ci kom ntawd tawg tawg paj ces muab kuam rau dej haus. Ho tham txog ntawm tus kab pum yom, tus kab pum no ces tej zaum nej cov nej twb paub lawm thiab yom, tab sis mas tas li ntawm kuv ne kuv kuj paub thiab tab sis mas muab coj los thaij qhia rau peb txhua txhua tus kom tau paub. Vim rau qhov tias tsis qhia ces zoo li peb txhua txhua tus los yeej pom pom kawg thiab kab pum ces tej kwj deg ntau tas zog na. Tus kab pum no mas ib co muab hu kab pum ho ib co muab hu khaub khaum no. Ces nej muab tus kab pum ntawd khawb tau coj los ces nej muab ntxuav dej huv huv tas zog ces nej muab tsoo na, muab tsoo kom mos mos ces tso kua rau ntawm tej tais na. Tus kab pum no ces nws tsis siv, tas tias nws tsis siv hau kom siav li os. Tus kab pum no no ces nej muab tsoo mos mos ces coj los mus tsob kom zoo zoo rau ntawm ib txoj phuam ces hau cov kua xwb na yom, cov kua nyoos nyoos ntawd xwb tsis hau li thiab, noj nyoos nyoos xwb na. Ces tus Kab Pum lawv kuj yog ib tug keb tau nceb thiab na, keb tau nceb thiab. Yog leej twg tab tom ntsib teeb meem xws li nyiam nyiam noj nceb nws ho qaug nceb los nws muaj teeb meem xws li no ces txhob tso tus Kab Pum thiab tus Vaub Kib no tseg kiag na. Yog ib hauv tshuaj zoo rau peb ib tsoom Hmoob txhua txhua leej txhua tus na. Ho leej twg ho khaws tau cov Vaub Kib no na yom, los yeej meem khaws cia zoo thiab nws zoo tshuaj ntau ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Tus Vaub Kib no txog ntawm nws kam kev siv mas siv tau ntau ntau tsav ntau yam tab sis mas tas li kuv paub ces nws siv tau li ntawd na. Nws zoo li mob plawv tsis muaj zog lauj, thiab nws ho zoo txog rau kam kev noj nceb ntawd lauj no na yom. Ces kuv tsuas muab nws tham qhia no xwb yom. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum peb txhua txhua leej txhua tus nyob no yam twg los tseem tau ceev faj thiab tau xyuam xim thiab. Es peb mam li sib ntsib dua na nyob rau lwm lub sij hawm los tias nyob rau lwm video tshiab los tias nyob rau lwm qhov video tshiab kuv mam li thaij tshuaj rov qab ntxiv rau peb txhua txhua leej txhua tus.